ngaba abasore b'ikipe ya APR FC baseseka hano kuri stade Ubworoherane nguwo mwenye kikwembe captain niyo mugabo Claude kabisa asohoka mu modoka n'ikipe ya APR FC igeze hano rwose kuri stade Ubworoheranije gucakirana na Musanze FC muramubona Mario Ishimwe Pierre umunyezamu nguwo muramubona Arius Wane défenseur international w'ikipe ya APR FC abasore ikipe ya APR FC bashaka ko hari ikintu cyari cyose cyaza kubangamira ituze ndetse n'uburyo biteguye umukino muramubona Rama Foden ameze neza cyane kabisa abasesekaye hano avuga ati ritangazamakuru abanyamakuru rwose ngomba kubirinda nambara agafukamunwa abasore b'ikipe APR FC murabona basesekaye hano kuri stade Ubworoherane aka kanya bameze neza cyane nguwo international umugande midfielder Ronald Sekiganda ageze hano neza cyane ameze neza cyane nguyu international Ghana midfielder Dauda Seydou Yusuf ageze hano nawe ako ni kaga nakagagoresha ari bwize kwifashisha agiye gusari nguwo muramubona cyane international umukinnyi w'umunyarwanda Meyer Joueur Rwanda ruboneka Jean Bosco international ameze neza cyane uwo numutoza w'ikipe ya APR FC Taleb ameze neza cyane abwira abasore ati mumeze mute mwiteguye kuza gutanga ibyishimo APR FC isesekaye hano APR FC isesekaye hano kuri stade mpuzamahanga stade y'akarere ka Musanze stade Ubworoherane n'umukino utari buze koroha kuko ikipe ya Musanze FC yahize twahageze kare SG w'ikipe ya Musanze FC yakomeje kutubwira ati twarayiteguye kandi iraza kubona umukino utandukanye n'uwo itekereza APR FC nayo ku rundi ruhande iriteguye imaze gutsinda mu cyeba mu mpera z'ikimweru cyabanje mbere yuko twinjira muri treve international rukuvuga abasore b'ikipe APR FC bameze neza bari tayari kuri uyu munsi nta mukinnyi ushobora kwiyambazwa kuri munsi utari ready bose barahari bameze neza cyane turaza kuri umukino mwiza uryoheye ijisho ku ruhande rwa APR FC bakeneye amanota kugira ngo bakomeze kuyobora cyangwa bakomeze kureba ko bakitwara neza ku rutonde ngaruka kwezi rwa championnat ariko kandi na Musanze FC iri ku mwanya wa kane ikeneye gukomerezaho ikeneye kwerekana ko atari ikipe y'insina ngufi yego iri mu ntara ariko abasore bayo amatoza ndetse n'ubuyobozi bariteguye bakeneye kwerekana ko nabo ikipe atari yo mu ntara abasore b'ikipe ya Musanze basesekara hano kuri stade Ubworoherane aka kanya kabisa Musanze FC mu modoka y'igikoko mu modoka twavuga ngo ni rutema butaka isesekaye hano neza cyane kuri stade Ubworoherane bahasesekaye abasore b'ikipe ya APR FC bo bavuye gukora inspection y'ikibuga kwa kundi ubukinnyi batembera mu kibuga bareba ngo ese ikibuga kimeze gute cyifashe gute n'ibindi bigiye bitandukanye abo rero na abasore b'ikipe ya Musanze FC basesekara hano kuri stade Ubworoherane aba basore b'ikipe ya Musanze FC basesekara hano kuri stade Ubworoherane nguwo n'umuganga asesekaye hano kuri stade Ubworoherane ni match itari buze kuba yoroshye
kuko uyu ni umukino w'abasore w'ikipe ya Musanze FC bakaniye bavuga bati natwe turashaka amanota 3 gusa nanone APR FC nayo yahize irashaka amanota. Ni umukino utari buze koroha, turaza kureba ngo uyu mukino uraza kuba umeze gute. Uwo ni SG wa Musanze arimo araganira n'umusore wewe nomero 4. Aba ni abasore w'ikipe ya Musanze FC basesekara hano, ngira ngo murabona neza cyane, bameze neza, bavuye mu modoka nziza cyane, bariteguye. SG wa Musanze tuganira tubwira ati iyi kipe imeze neza, ifashwe neza, nta rwitwazo uraza kuba ruhari. Rero uyu munsi nta rwitwazo, no operation, no excuse. Abasore w'ikipe ya Musanze bagomba kuza guhereza ibyishimo benshi bashe kubashyigikira hano kuri Stade Ubworoherane. Ngira ngo murabona mu modoka nziza cyane, ni modoka igaragaza Shabani Hussein Chabarara Chaba agera hano kuri Stade Ubworoherane, nomero 11 akana top scorer wa Rwanda Premier League kuri uyu munsi arahari kandi ameze neza cyane. Abantu barakuvuga ati ntasaza, arahora yiyuburura, ameze neza cyane. Aba ni abasore b'ikipe ya Musanze FC barimo barahagera. Uwo ngo mwabonaga n'umuzamu w'ikipe ya Musanze FC Shaburin, ndetse n'udushya kabisa. Aba basore ntibari buze kujya kure y'udushya, ingira ngo ubarebye intambuko, ukareba imisatsi, ukareba byose byabo, ubona ko ari abakinnyi kabisa, bariteguye. Turaza kuri umukino mwiza cyane uryoheye ijisho. Abanyamakuru nabo nibabaha agahenge kuko kamera zose zibariho rwose, barashaka kureba ngo aba bakinnyi